Right, yn y fideo yma, hwn yw'r trydydd fideo yn y cyfres ar bwledi. Yn y fideo cyntaf, dangos i chi creu bwledi syml. Yn yr ail fideo, sydd wedi cystymeiddio'r bwledi. Ac yn yr fideo yma, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i creu rhifo a wedyn is-rhifo. Nawr, so, chi'n gallu gweld fan hyn, mae gyda fi yr pethau wedi gwneud yn barod. A dwi'n mynd i uwcholeuo nhw a dwi'n mynd i rhoi mewn rhifau. Nawr, chi'n gweld fan hyn, mae gyda fi rhif 7, cyfuno testun a gwybodaeth ar ffurf gwahanol. A nawr, beth hoffwn ni'n gweud, cael rheina wedi cael eu isrifo. Ac i cael nhw i'r isrifo, na gyd dwi yn gwneud ydy gwasgu Enter a wedyn gwasgu'r bwtwm Tab. A chi'n gweld, maen nhw'n cael eu isrifo wedyn. Okay, so syml iawn, just gwasgu Enter a wedyn gwasgu bwtwm Tab. A dyna ffordd chi'n isrifo pethau yn Google Docs.